Yigit. Мен нәрсе айтамын сізге. Біз бүгін мана шында келдік. Шында келдік. Біз бүгін шында Киевда келдік. О, татарша сөйләшәсең мәллә. Әйе. А Мерседес бар әле, Мерседес? Мерседес это Мерседес. Мерседес прямо ты тәбәләгө. Мерседес, Мерседес. Асфальттан асып чыгып җирдә йөри алмыйм. Маңа ике капчык бер шак салдың име? Любой гряздан поедет. Башкасы ярым нәрсә түгел бит бу. Ана китте. Болды, кина бітті, электричество кетті.